Shalom ala hari besar dohita saunari jadi prosesi dohita jadi jongjong mahita saluhuna mauliate. Budul meta salhudna. Hurian itu hatta ada orang semasuk kita tupar mingguan di bagasa sadarion tapasa majo partikian tu anak kota sekolah minggu imana nang madoti festival kur di tanggal 20 bulan 5 naneng ro dalam rangka parheheon sekolah minggu di HKBP Rawamangun atau pinasama partikiatu seksi sekolah minggu.
Maulai tema di hamuna kur sekolah minggu ni huriatta nang patu begiau ne depujia di tonga-tonga ni parminggota di bagasa sadarion tatangnya kom manasida manginang asa totong di bagasa kahipason jala di pada tuhata batabat boy nasida maddo di festival kur nanaing si patu pani HKBP Rawamangun di tanggal 27 bulan 5. Atau asa masuk kita tu parminggota di bagasa sadarion jumulo majo hita martang yang sangobas di bagasa roat tabi martang yang mahita. Amin. Shalom. Hamuna akan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Selamat hari Minggu ma dihita salahutna. Ariodo na jinadihon ni Jehovah marolopolop jalan marlas ni roha mahita ala di bagasan hasadau kita marpungu laho makalason pesta parjolo parningotan ari hasasaur nitod di parbadia. Huaso nitod di parbadia do napasadaon hita alani i rap marlasti roha mahita mangedehon puji-pujia tu debata naung mangusehot to di parbadia tu hitabe marede mahita. Pelea
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah, lehonokku Tuhamu roha nai baru, dohot todi nai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala ucatokku do, roha batu sian daging muna. Jala lehonokku Tuhamu, roha namar pakilalaan. Jala lehonokku matodikku tu bagasan ate-ate muna. Ahu do mabaesa, asa marparange hamu di bagasan akapatikku. Aka uhupupe radota muna, jala patopau muna do. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi, jala mengajari rohani akan porsea di hatam, marhite-hite to di parbadia. Saibuhai marohanami, asa ture parohanami marhite-hite to dimi, asa to tonggok dame rohanami, makalason hagogoon nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Tapuji matuhata marede hita. Tatangihon mah patik ni debata di minggu tasadarion. Ima sian katehismus bidu paduahon ponggol patoluhon. Hata habadiaon ni halak Kristen. Ahu porsea di todi parbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohot dihasisaan ni dosa. Dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging nihalak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Dia do lapatan ni odo. Na di parhatutu rohaku do, na sotar bahen ahu porsea di Yesus Kristus Tuhaku, manang madapoton ibana.
Yanggo tungsian roharwaku manang sian gogoku sendiri. Na dijoto diperbadiai doahu marhite sian barita nauli. Dilehot doa sini rohana patiurhon rohaku. Diperbadiai do rohaku. Jala dipatotong doahu di bagasan haporsyaon nature. Tudos tunabinahin nai nuaing tu saluhut halak Kristen na ditanoon. Ai di jodo nasida jala dipapungu jala dipatiur do roha nasida jala diperbadiai jala dipatotong do nasida di Tuhan Yesus di bagasan haporsyaon nasa sadai na tigori. Akup nii buas dorohana manesa dosaku ganupari ro di dosa ni akadong aku na porsea dungi panguluon na doahu diari parpudi ro dinasa na mate dungi lehonon na dotuahu doho tunasa na porsea di Tuhan Yesus hangoluan na sora suda ima na tutu si tutu ido sahatna atong rap mangidogo mahita siat Tuhan debata. Tepatik ni. Amin. Tapuji ma Tuhatta maret de mahita. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Say asi maroham dihami akan na mangarsakon dosa nami. Amin. Nunga dilehon ho tuhami todimi laho pasadahon akan ahinokopmu alai maol dope jupang hasadauni di tonga-tonga nami ala saimia dope todini pertibion di ngolu nami
ima roha diri, nama korhon perbolat-bolatan, perbadan, permusuhan, masih uhum-uhuman, dohot parporangan. Dang hibul dope rohanami mangihu toko ale Tuhan Yesus. Narade patutoruhot dirim, laho paluahon akka pardosa. Sayhuhati dakon hamido diri nami halak Kristen. Hape saya jojot huwarsai hami dongan nami. Saya jojot hami manibil siad dalan hangoluan. Jalahu todok kami dalan hamaguani. Jojot marisuang hubain hami asini rohami. Ale Tuhan, tamado uhumom muhami alani dosa nami i. Lehon matuhami todim nabadiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asa hot rohanami, marha porseaon, laho mangkotapon nasa dosa, dohot nasa roha portibion, asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasasan ni dosa. Isebe mangaluhon akan napinilit ni debata. Debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus naung mate. Alai dada holani naung mulak mangulu do. Jala disiamun ni debata do imana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na dikijang. Mari demahita tapuji ma Tuhatta. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di hari mingguon natar surat di sada Musa bido 40 seda ayat 37 1 42 tajahama marsika soring dengan mahatai di rohani raja Parau dohot di rohani akka naposona sudina. Dungi didok raja Parau matu si Joseph. Dung di pabotoh debata tuho sudenai. Dang adong jolma nau patas maroha jala upistar siako. Akup ni nina raja Parau mamadok si Joseph. Idama nungahu pasahat tuho sadok tano misiron. Ido sahatna
martua doakan atu mangihon hatani debata jala no piapsa. Amin. Tapuji matuhata mared demahita. Tidakkom maha porsiaw tay songonahina tidakkom ni dongata saha porsiaw disadok portibion rap mahita mandok ahu porsia di debata jahuba ido ama pargogo nasuhatu dosan natu mopa langit dohotano ahu porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai imana tinibuhon ni si Maria nagabe-gabean siantondi parbadia andorang sohabubuan ido tuhatta natu maun na bernit di panguhuman na silatus nama tetar pajal do ibana dihau pinar silang natuat tubanua toru dung ditanom namulak mangolu dari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo nasuhatu dosani disima ibana paima mulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dawat namate ahu porsea ditod di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan yala Kristen akan nabadia dohot dihasisaan ni dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu sogo daging ni halak na umate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Ede pujian sian inahanna diuduti mandong dohot Immanuel.
Tabege matiting namasa dohot nanang pinamasa ni huriata di bagasa samingguan. Horas Shalom Odolan nitikting di Mingguta Sadarion tanggal 10 Mei 2024 na perjolo Pakkubasion Goar ni Minggu dohot topik ni Minggu Goar ni Mingguta tanggal 10 Mei 2024 ima Minggu Pentakosta na perjolo Parningotan Ari hasa saur ni toddi parbadia topik minggu huaso ni toddi parbadia na pasadahon manang kuasa Roh Kudus yang mempersatukan na sada dua berita nasorang na di hari Kamis tanggal 10 Mei 2024 di basa-basa Tuhan tado sada dana bawa di keluarga baik parasian sihite inatai rasmani boru purba sian wek tengah hipasdo danahi songoni nang na torasna sada tulu tikting naing merbagas tikting perjolo naing majalo pasu-pasu parboga semua Samuel Octavianus Butar-Butar anak ni Amatta Ramses Butar-Butar tubuh ni Inatta Herdelina boru Raja Guguk Nahinan Marlina boru Simajutak ruas ni HKBP Resort Kalideres Distrik Walu DKI Jakarta dohot orwanna Fevi boru Simajutak boru ni Amatta Poltak Simajutak tubuh ni Inatta Elsa boru Malau ruas ni HKBP Resort Keramat Jati Sianwek Keramat Jati Sada pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 1 Juni 2024 pukul 8 WIB di HKBP Keramat Jati di pasu-pasu Tuhan Debatama Sakap Pardongan Sarepeon Nasidei na payason gereja dohot na paradiho bunga di hari Minggu tanggal 26 Mei 2024 na payason gereja dohot pergodungan dohot na paradi bunga altar ima Sianwek Balai Kambang dua Rumawi Dewan Koinonia Punguan Lansia Hobar tu program ni Punguan Lansia HKBP Keramat Jati tahun 2024 borhat do nasida lau marwisata rohani tu bona pasogit Pulau Samosir jala merminggu manasida di HKBP Bolon Pangururan Samosir nasida berhat mulai hari Kamis tanggal 30 Mei 2024 sahatu tanggal 3 Juni 2024 tatangyak koma anggiat acara wisata rohani ni Punguan Siai merdalat doh denggan di pasu-pasu Tuhan ma sakap nasida na paduahon festival SKM Sekolah Minggu hari Kamis tanggal 27 Mei 2024 borhak do Punguan Kor Sekolah Minggu ni Huriatta mengikuton festival Parheheon SKM HKBP Rawamangun tabuama ditangyakta anggiat nasida boe patu begihon edde puji-pujian di bagasan goarni tuhatta
Na petuluhon Dewan Marturia, ruas nadi Parmahani Huria, mamukka sedarion Minggu tanggal 10 Mei 2024, tajalodo gabe ruas di bagasan Parmahanion, ima keluarga Doni Riki Marpaung, Inata Margaret Buru Hutagalung, siala nasida terlebat mendaftar ulang, sian wek Makassar sada, tatangnya kemah asa anggiat nasida gabe ruas na mangulu di Huriatta. Na meragam pangujak konon ni Parhalado Resort. Di hari Minggu tanggal 26 Mei 2024 di permingguan pukul 10 WIB di Patupa Resort ni Huriatta do pangujak konon tu Parhalado Resort, utusan Sinode Godang, dohot utusan Sinode Distrik HKBP Resort Keramat Jati, nadi Patupa di gereja HKBP Gedong. Di sosohon ma tusude fungsionaris ni HKBP Keramat Jati, dohot akka nanaing siojak kononi ro tu acarai, omma buah-buah manang otangan tu nasida saluhukna. Napaduahon parningotan Pentakoste paduahon di hari Senin tanggal 20 Mei 2024 masuk pukul 10 sia 30 WIB Patupaon ni Huriatta do permingguon parningotan pesta paduahon hasa saur ni toddi parbadia. Ria mahitaro tu permingguoni jala di sosohon ma tu sude punguan kor asa batu begehon edde puji-pujian di parmingguoni. Songonima saha nitikting di minggutta sadarion akan aso jinahahod di tiktingon boy mata jaha di WA grup wek tabe naung dikirim situa wek. Mauliate ma horas madihita. Ende pujian sian punguan ina.
Mare de Huria Mahita, Lasisoma Tapasahat, Peliata, kantong 1A do 1B. Thank you.
Dameni debata na sumurung sian salut na roha. Mana mangeramoti ati-ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata hamuna amanami nanami saat mahita tu ari pesta parjolo parningotan ari hasasaur nito di perbadia. Selamat marsaur mahita dohot to di perbadia. Hatani debata nagabe turpuk jamita di ari pesta parjolo on ima parningotan ari hasaur nito di perbadia. Ima natar surat di buku Ulang ni Apostel bidudua mamuka maisian ayat sada saat rodi tu ayat 10 tatangihon ma hasosonggop nito di parbadia. Jadi dung jupang ari pa50 honi Pentakoste penguma nasida salutna di sada inganan. Jadi masa matopu suara sian gijang songon parngongos ni alogo nagogo mamolus gabe digohi masa dok bagas hudulan nasidai. Jadi tarida ma di nasida suman tudila niapi na marjilam-jilam disonggopi ma gadup nasida. Gabe gokto di perbadia manasida saluhutna. Jadi mamuka marpakuling na asing manasida. Marguru tu pangalehon ni todi itu nasida maka tausa. Alai adong ma aka Jahudi na maringan di Jerusalem. Halak na daulat sian saluhutna bangso na ditoruni langit. Alai dina masa suarai marpungu ma natoropi. Jadi tarhalomong ma nasida ay ganup ubege nasida maka tahun di hatanabe. Jadi tarmali ma nasida salhutna jala longang akanin nama da halak kalilia salut nasida nama katai buasa ganup hita ubege di hata hasomalat tabe halak partia pedia elamit akka namaringanan di Mesopotamia di Judea di Kapadosia di Pontus di Asia di Prigia di Pampilia di Tano Mesir di Akaluat Libya natukan Kirene halak Rom na maringanan di son akka halak Jahudi rodi akka parguru akka halak Kreta halak Arab di hata tabe itabege di hatahon nasida akka ulaun habalgaun ni debata. Jadi tarhalomong manasida salutna jutbe ma rohana akanin nama sama nasida namarhua dui ulaning alai mangcai do nadeba akanin nama gok anggur na tonggi do nasida ima sahatna. Hurian itu hata dihamuna amanami nanami nunga jot hita mabege ima setiap 50 hari dung Paskah ari Pentakostama sadarion. Jadi siani amang inang perludo hita memahami alanunga tajaha tapayutiut marhite jamita manang sian dia pei taringotu hasasaur nito di perbadia. Ado na muncul di pikiratta molo didok ya to di perbadia manang tapes tahun di minggutta sadarion. Mungkin muncul di bagasan pikiratta taringot naung naparjolo di baga-bagahon debatado. Ima ditiki Yesus naik tu surgo adorangi di dok Tuhan Yesus tu akka sisianna bahwa di Lukas 24 ayat 40 sia
jala surokum masonggop tuhamuna pinar baga-baga ni damang. Dungi dia mamuse na muncul di si ima di kitab Yohanes 14 ayat 16 di dokma di si jala pangidua kuma tuamai asa dilio tuhamu sada pengudian na asing asai mandongani hamu saliling-liling nai. Lena paling paham hita di si ima taringotu na madok marhata leban. Pikirata halak na marhata leban ima halak na digohi to di porbadia. Sabalik na halak naso mampu, naso boy, naso diatusi marhata lebani dianggap naso digohi to di porbadia. Apakah seperti itu pemahaman kita? Amun kadongan bahwa molo diboto jolma pe marhata lebani dang berarti naso mampu ibana marhata lebani dang digohi to di porbadia. Bahwa sudah nai digolokkan ima si leon ni debatadoi. Pemberian Tuhan itu kepada orang percaya berbeda-beda karunianya. Adong na mengajari. Adong na manurangi. Jadi dan otomatis halak na marhata lebani naso marhata lebani dan digohi to di debata. Semua orang memiliki berkat-berkat Tuhan yang berbeda satu dengan yang lainnya. Molo tadok Yesus marpuasa 40 hari dan berarti hita ikon marpuasa 40 hari kan itu manang molo Yesus memiliki 12 halak sisiani dada berarti aka pedita memiliki holan 12 sisian manang na mangyuton Tuhan Yesus. Buktina di huriata di son toropdo halak na porsea. Sini taida manginang bahwa dang ragu hita ya. Molo so digohi manang malohita marhata lebani dang berarti dang digohi to di porbadia karena memang berdasarkan sada Korin 12 ayat 1 110 dot sada Korin 12 ayat 20 1 ay molo nadidok silen-len di bata tu halak nama boto maka tahun hata lebani itu masih bilangan yang paling terkecil. Bukan itu yang paling menonjol. Tetapi bukan berarti taswadaho nih tak toho nasida marhata lebani. Kita pun janganlah menguhum nasida. Tung dirupi turpukodo hita taringotu peristiwa hasasaur nito di porbadia di hatiai. Na parjolo taida di bagasan turpukon amang inang bahwa
di ayat 2 dimulai masyani topu suara sian gijang songon par ngongos ni alogo nagogo mamolus gabe digohi ma sadok bagas hudulan nasidai molo didok ya. Adong disi alogo nagogo tiupan angin yang keras digambarkan molo di hata gorik pneuma namar lapatan ima roh angin nafas di hata Hebro manang Ibrani ruah alani adorang songgop nasida ima todi porbadei adong ma hira tada-tada bahwa nasida dia songgopi ima tondi porbadia. Napa duaon muse di ayat tolu di dok dison. Jadi tarida ma di nasida suman tudila ni api namar jilam-jilam disonggopi ma ganup nasida. Di sort macetorangdo digabarhon ima songon api ala berfungsi ima api dalam rangka menyucikan atau menguduskan. Alani tada halak naung disonggopi to di porbadia ima halak naung adong perubahan di ngoluna tu arah na positif ido sasitong na naikon taida di bagasan pardalanan ni ngolutta dang tabahas tapersualhon taringot nama hata Lebanon ale bohado tahe perubahan di tonga-tonga ni ngolutta parangetai tadanau disonggopi to di porbadia hita amang inang. Di berikutnya ima di ayat 4 peristiwai gabe gokto di porbadia ma nasida salhutna. Jadi mamuka marpakuling na asing manasida marguru tu pangalehon ni to di itu nasida makatausa. Jadi to di porbadia saur tu akka sisyani ima nasida boy terjadi halongangan pasahaton hata ni debata ima taringot tu habal gaon ni debata na pinatupa ni ibana haluaon ima Tuhan Yesus Kristus na mangaleo tu halak na persea asa malua jolmai sia dosa sian hamagoan nang hamatean ido intini manang pamusato ni barita na uli ido nadi paboa nasida marhite hata na di luar dugaan narodi hatei hima halak partia media do landa asingi tarida di Asia 110 sadaon amang inang ala na digohito di porbadia akasisian ni Yesus boy makatahon barita nauli hobar tu bahasa nasidabe gabe longang ma akan naroi mabege barita nauli na pinasat ni aka sisiani Tuhan Yesus. Nasohya dipelajari
no sohea di guruhon akasisian ni Tuhan Yesus alai ala hagogo nito di porbadia na mangrupi nasida pasahaton barita nauli hobar tu bahasa nasida be. Bukankah ini suatu hal yang mencengangkan? Naboy nasida melo di ayat 12 jadi tarhalomong manasida salutna jut bema rohana akanina ma sama nasida namarhua doi ulaning. Bahwa tarhalomong nasida bukan berarti nasida pe ya, 100% majalo ya hatani de batang. Terbukti di ayat 10 alai mangisai dona deba akani nama gok anggur natonggido nasida. Ini suatu pembuktian terhadap kita semua pro kontra taringot tu adong halak na las rohana disonggopi to di porbadia alelos adong do na solomo rohana. Boy may amang inang taida di bagasan perdalanan ni ngelutta. Ya topik minggutta sadaryon di dogma tuhita waso nito di porbadia na pasadahon. Kuasa Roh Kudus yang mempersatukan. Ido sasitongna ya, peran fungsi ulau nito di porbadia tu halak na porsia kon boido pasadahon roha laho mangulahon lomo ni rohani debata. Molo taida di bagasan turpuk epistel nakaning itulah satu pembuktian bahwa Raja Parao salak Raja Ibana nalongang do Ibana bahkan menganggap si Joseph na mampu mangaleon pangatusion taringot tunipina. Didok Raja Parao, saya tidak pernah mengenal orang yang seperti ini. Nah luar biasa malona. Nah boy mangatusi nipiih. Bahkan dia tidak kon Ibana dong. Bahwa todi ni debatado namian di si Josephon. Amang inang luar biasa. Sian halak na asing. Na so manada de batang. Alai ala. Roto di porbadia. Tu si Joseph. Jala mampu si Joseph. Makatahoni. Taringot ahna masa. Di bangsa Misiri. Gabe terharu situ tuh Raja Parao. Mabege hatorangan ni si Josephon. Ini bukan orang biasa lagi. Memang siani buima hita menarik kesimpulan na parjolo. Bahwa halak nang disonggopi to di perbadia hita salutna. Barani maka tidakon hatani de batang. Tu manang isepe nasida halakna. Jadi to di porbadia to di namangaleon hagogoon tu hita. Laho makatidakon hata ni demata. To di porbadia namangrupi hita. Laho patorakon hata di mata. To di porbadia na manguluhok kita mangatusi hata ni mata.
Tod di Porbadia ima laho menyadarkan akka haurangata, akka dosata, asamu bahita, maninggahon akka hagiot ni dagingta. Jala taulahon ma ima perbue ni todi molot tabuka di Galatia 5 ayat 22 di dok holong dot las ni roha dame dot labas ni roha habasaron habasaon hapursiaon halabohon dot hatomanon. Sian siap perbue ni todion amang inang ta introspeksi madirita naung adong doi mangulu na terida na patar di tonga-tonga ni pangulauta si ganup ari. Manang adong dope sada 2 poin manang mung kita dok sudi inang dang adong diawi. Alani buado tahe. Asa ngolu taon ngolu na disonggopi to di Porbadia. Ima kuncina unang minyak kita dihisap-hisap nih dagingon. Selama masih kuat keinginan daging dan mungkin taridai perbueni todi di bagasan ngolut taon amang inang. Ikon mampu dohita mamilit dia do lomoni rohan debata dot dia do naso di halomon debata sian ngolutta. Molo didok di Matius 7 ayat 20 sada. Dada halak nama dok Tuhan na otomatis bongot Tuhan raja ni debata. Alai halak nama ngulaon lomoni rohani damang do. Ido na boy bongot Tuhan rajaon ni debata. Alani hubuk koma taringot tu nakaning aka na patubegihon kur puji-pujian sian sikola minggu luar biasa. Nasida nakin nunga mangedehon kusuka menuturkan dan cinta kasihnya. Sian mulai dakdanak nunga dipakulingi debata nasida untuk menyampaikan firman Tuhan melalui kehidupannya sehari-hari. Ngai boto nasida martangiang, ngai boto nasida mangedehon ede puji-pujian, ngai boto nasida manangion hatan debata, majahatan debata, buah hita amang inak. Bukankah ini satu contoh teladan bagi kita? Kalau kata lagu tadi kusuka menuturkan tentang cinta kasih Tuhan, buhado ngoluta mang inang. Jangan-jangan alai semoga yang terjadi di tengah-tengah nih kita siganup ari. Bisa jadi kusuka menuturkan dengan bahasa dunia, dengan perlakuan dunia. Dan membangun hubungan satu dengan yang lain. Paserakon. Menegai. Mabed gutur. Ya. Ini harus kita buang. Songon edeni inahana didok dison aleto di Porbadia sesonggopi hamion lampita huriami lampitama huriat taon lam denggan naboy gabe sitiruan di parangeta di pambahenata si ganup ari nang songoni
deni paduan suara Immanuel taringo tu hapur syaun tu ama anakna Tuhan Yesus Kristus to di porbadia di ujung ede mari berdendang ria memuji Tuhan. Ido tutu halak naung disonggopi ton di porbadia ikon tampil ceria dang opung ceria teh tampil ceria hita sudena ya. Bersuka cita walaupun tidak bisa kita bohongi banyak penderitaan, banyak pergumulan kita. Tapi jangan gara-gara pergumulan, persoalan hidup kita, sakit, penyakit, kantong kering, kanker, mengebati hita, lo memuji ibana. Nabodari di pestahon di acara sending 125 tahun di Teater Jakarta di Tamrin, Jakarta Teater Tamrin ya. Hadir Roh Hamidisi ya. Tampilanna drama musikal di gobaro disi kehidupanon saya ada poin diangkat bahwa saya ada keluarga nama Sihol asa manguli anak-anak ala nunga dapat tikina nunga dirancang ngadong be donganna alai di tikinang dirancang terjadi ma musibah ima kecelakaan ma anak naon sampai pola mate. Tentu suasana sangat berduka. Di drama musikali tangis na luar biasa na torasna dot ibotona dohot calon naon alai disi judul ni drama musikalon holong salilingna holong salilingna holong nasihat Tuhani ido nagabe pusat berita nauli dihita amang inang holong ni debata si saliling niligna ido na mangaleon hagogod dihita pangapuliot tuhita bangkit semangat kembali lama dalani ari-ari nguluon lama maritahon berita haluoni di Turpukope ya. Bahwa sada halongangat do hasasaur nito di porbadia tualak na persea alai boy pasadaon nasida mangatusi hatan di debata nakita saluhutna huriatta HKBP nunga tarpasu-pasu alani barita nauli jalan neng gabe haboran ni pasu-pasu muse HKBP borat masa 12 misionaris HKBP tu lihat nadau ima Afrika ngaboy tabayak ko niya manginang Afrika kehidupan yang sangat susah gambaran di tiki sonari gambaran tanah jolo mai bangso Batak na di bagasan hasusaan soboy majaha
Molo berobak pedang adong dokter. Ekonomi pe morak marit do ditiki. Sede dua do nabui marsikola. Dang songon sonari. Akka petani nuaing. Hugogo pe bacari arian do bodari. Lau pasikolahon geleki. Ima na di bona pasogi. Nang hita sudena ya. Kebanyakan sian bona pasogit borhat laho hidup dalam kemajuan zaman ini alania barita nauli lani amang inang sebagai penutup di Jamitaon bahwa tantangan ni zaman nuaingon tung terasa do dang lomongo be rohani jolma mabegi barita nauli karena dianggap itu hanya ucapan pemanis. Hisap jempol. Menina bobokan. Lebih condrong do akan naposon waing. Orang tua muda bahkan mungkin. Ima kehidupan na sangat berorientasi tu materialis. Ya. Tu teknologi canggion. Sehingga bisa saja hatan di bata dan gabe nomor sada di ibana alai di hita amang inang di pasunggul hotu hita salutna di son di pesta parjolo parningotan hasasaur itu di Porbadia. Kalaupun ada orang yang menolak hatan di bata, kalaupun ada orang nasoporsia di ajaran ni Kristus ima todi Porbadia sekarang sudah mulai menyusup itu di tengah-tengah bangsa kita ini ya. Mangalehon bantuan ya. Makanya hati-hati orang kalau dibantu ini dari mana ya. Karena ada satu ya yang akan merusak dogma hita halak Kristen HKBP. Mereka tidak percaya ada Tritunggal. Manang debata hasi tulus sada oni. Debata ama, debata anak, dot debata todi Porbadia. Alai dihita amang inang bahwa tetap pita maniopi songon punguan kor ina meluadong pe persoalan di tengah-tengah ni ngeluta. Dauma badai, dauma sifat hosomi, alai tajalahima dalatai mardongaton todi Porbadia. Bahwa hita sudena di paborhat Tuhani hita laho mamaritahon barita nauli 125 tahun sending HKBP hamudui dot hami. Sudah ruas nih HKBP sekian tahun 160 sekian tahun 163 tahun usia nih HKBP baru 125 tahun lah tubuh seorang hita sending HKBP alani amang inang. Kita dukung program sending 125 tahun. Dan seterusnya perjalanan sending tidak akan pernah putus. Barita nauli dakya putus. Satu Maranatha. Ido tugas ta bersama. Dakolan 12 misionaris HKBP tapaborhat tu Afrika. Alai hita salutna amang inang. Mulai dakdanak. Satu nang matua pe. Jangan pernah ada alasan. Dang mampu au. Susah doau. Marsak doau. Songonot doau. Songonon. Marhite to di Porbadia. Di pargogoi do hita. Lau melampaui ahana masa di tonga-tonga ningoluta. Jalaido tampil beda hita. Halak nang manada. Nang majaloton di Porbadia. Hidupnya diberkati.
Amin. Iya, alani unang taparsuada pangulau nito di Porbadia. Mian ma to di Porbadia di bagasan rohat tabe. Asa tarpasu-pasu hita saluhutna. Jalagabe habaora ni pasu-pasu manang di dia hita maringanan. Mulai siya bagasta, siyan inganan parkarejota, manang di kantori, manang di luar kantor, manang swasta, manang negeri, manang di rumah sakit, manang di angkatan, nagok pergumulan di sido barita nauli ikon ditaburhon marhite hita saluhutna. Amin. Martangi yang mahita. Melihat tema diho Tuhan. Nunga hujalo hami hatam nabadiai. Di ari sadarion di minggu Pentakosta na parjoloon ale Tuhan. Huaso nito di Porbadia na pasadahon. Ima na mamakulingi hami saluhutna. Asa rade hami laho mangulahoni. Mamaritahon barita asini roham ale Tuhan. Boy tarsar di sadok portibion. Manang di dia pehami maringanan. Ale Tuhan tung godang do hagalion nami, haurangan nami. Sipata dang hu parate kami rikot ni perbueni todi i ale Tuhan di ngulu nami. Alani sai gohi ma rohanami ima todimima na mangrajai rohado pikiran nami na manuturi hami lahu makatahon hatami marhiti parangai nami marhiti pambahenan nami marhiti pakation nami gabe habaurani pasu-pasu mahami manang di dia pehami maringanan neng burhak mai sian tonga bagas nami sian inganan pangulon nami sian bagas joromon sian parsoran nami si ganup ari neng martaba-taba bilangan ni halak na porsia tuho ale Tuhan. Tabay ma Tuhan ka pasu-pasu di gulu nami marihti hai pason haguguon do las ni roha pasu-pasu ma akka ulon nami si ganup ari ih saboyu pake hami Tuhan di gulu nami ale Tuhan na basa pasu-pasu ma ulon yaka na posomi nang songoni akka ruas ni huriami Tuhan mulai dakdanak satrodi tunamagodang. Secara khusus buat kami nasida na di bagasan persahiton ima nas daftar nadong na satu hami marguar maranata siahaan inang nyonya siregar pesti borus matupang amang pesi boya ha siregar amang lumban gaul Tuhan tatap ma nasida buat ma sudia kasait na marhiti obat na dipangan nasida nang songoni akka alat ni medis akka pangobati dokter suster nang songoni keluarga Tuhan na mendampingi nasida lehon haringgason pos niroha saboi marhiti Tuhan tanggal akka sait ni dongan nami on Tuhan boy musai pungu hami di bagas coromon nang songonia kana di bagasan pemulihan na subuhi gore hami guar nasida sada-sada manang ro nasida tu gereja on manang subuhi Tuhan apehon matangan muna sumurungi tu pamatang nasida be saboy pas nasida pulih
Bui muse Tuhan mulau-lau nasida mamuji pasangapun guarmu manang di dia pe nasida maringanan. Le Tuhan nabasa buat kami aka peduan suara asahoma na tokto mangalion las niroha diaka punguan kur di huriamon. Lehon bisuk tuaka pangajari leon hasadau ni roha nasida Tuhan lao mangguruhon kur puji-pujian nih secara khusus untuk sekolah minggu paduan suara sekolah minggu HKBP Kramat Jati. Salah satu peserta di acara festival paduan suara sekolah minggu napinatupani HKBP Rawamangun dalam rangka ima parheon sekolah minggu. Tuhan nunganakin nasida patubegihon puji-pujian nih 2 judul Tuhan. Mangidu hami tuho sai parguguamu nasida lo mamuji pasangapon guarmu. Leon di nasida habaranion maka tidak kon puji-pujian nih di tonga festivali gabe angur maguarmu Tuhan diaka membegesa. Leon asadauni roha lehon muse Tuhan akka na perlu taringotusi guru nape Tuhan akka dohot pemusik asabui nasida saurdot laho otubugihon kori sian awal satu akhirna gabi pilihan na khusus may diho ale Tuhan nang las ni roha diaka mambege paduan suara ni sian Kramat Jati secara khusus. Molo boy nian Tuhan pangiduan nami saunang magopo halo jau nasida boy ma gabe nasida mendapat piala manang hadiah sian perjuangan nasida nong liling Tuhan berlatih lani Tuhan pos rohanami hodo manut tuhoni de mangidu hami tuho Tuhan lehoma obar tulumoni roham atong sudiaka rencana ni huriamon ka amanami nanami lansia nang kunjungan tubuh napasogit di tanggal 30 homa na mangalun hai pason tiurni perdalanan nasida dau sia parmaraan saboy nasida marlas ni roha rap dohot pungwani jalamanopot huriami nadong di HKBP Pangururan. Ale Tuhan nabasa omma tangyang nami pangiduan nami tuho Tuhan jalo ma marte Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata tapasat mapeliata. Oh,
Tatangyakon ma peliata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silion-leon na denggan. Dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyana ni lehon mi tu hami plen nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami plianon. Pati bulhon na rajan mo di tonga-tonga ni Huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni selelon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami, naso tarasam do godang ni selelonmu di hami, to dim na badai di leko tu hami jolma, semonggopi hami na leaon, na umargai do di leko tu hami, jala gumodang doi sian Portibion dot sian pangisina sude, ope moliate marohan nami, jala pujon nami maho, alani sude habal gaon dot hamuliamu, nang pinapatarmu tu hami. Selehon mato di porbadye tu Huriam akanaulo mangyuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diperbadiai, jala dipatok tong hami mian di barita naulii. Aleton di porbadia, saya pasada mahuriam na pinapungu-pungumi. Asa masih jaloan, jala masih haulongan, songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sodangi jalapatiur mahami, asa utadahami akadosa nabalga, dohot na met-met si pasidingon nami, sebuas maho manesa dosa nami, asa lambadia jala ibaru hami ganup ari, asa tarbain hami saur di bagasan huria nabadia, nasasadai, sayo dihon jala padomu hami tu amai, asa pos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus, saya tabay sila leot tu huria, asalam gadda torop niaka parbarita nauli, dot pangajari, dot para siroha, na mamaritaon habalgamo di Portibion, say sondangi jala pasu-pasu sude, parpunguan ni halak Kristen di gereja, di parsikolaan nang di bagas nabe, asa tau nasida saor tu parpunguan sogot, saya sungguli akan na terpodom, jala pargogoi akan nagale, saya songgoti ma aka na neang dohot na takang maroha, asa ditinggalhon nasida hajahaton nabe, saya parohai akan na bojok roha, jala apuli akan na marsak dot na dangoli, asa unang di rupa-rupa Portibion akan na mangoloiho, saya tatak ma na targogot dot na pinaburu-buru ni halak, ala ni haporsiaon di Tuhan Yesus, saya jari nasida maralus jalamian maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran niaka panggonggomi, panguhum dot akaraja, asa tigor nasida, jala asa dihabiari nasida, ari paruhuman sugut. Saya patogu haporsyon nami, asa toktong huingot hami, nang siesa dosa nami, jala bonam muhami tuhanguluan sugut. Saya sungguli pakirimo na mangulu di hami, asa pos rohan nami, nang malake dagingon, pangulom mudo muse, asa masuk kami, marnida debata ama, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama nami na di Banua Gijang, saya pinorbadia magwarmu, saya Roma harajaunmu, saya saut malomoni roham, di Banua Tongaon song na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, hunak kami tugihon tu pangunjunan, balua mahami sian pangagu.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondak pon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopak pon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasoron madamena tutodim. Hurian itu hatta di hamuna amanami nanami sude hita namandohoti ibadah pukul 10.30 dohot live streaming upasat hamma selamat ari Pentakosta Parjoloma di hita saluhna horas. Pengumuman sogot pesta Pentakosta paduan Roma hita muse tu gereja moliate horas. Ini dulu dong. Kita dulu dong. Oh. Satu lagi. Nah, sekarang
Hari Minggu. Sabar Minggu Kak. Apa? Enggak. Kok nggak diajak nih? Sabar, sabar. Sabar, sabar.